Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum YouTube no yom. Hnub no ces los los nag tshaj plaws li ob peb hnub lawm. Hnub no ces nws tu nag lawm na, ces kuv tuaj mus thauj pob kws na, tuaj mus ntaus pob kws, pob kws qhuav qhuav li lawm. Tuaj mus ntaus pob kws ces kev nplua tshaj plaws li. Los txog qhov no ces khov khov kev hab tes taw los av tag los ntxuav tes ntxuav taw ntawm lawv tus kwj liag no na. Ces los thaij ntu kev no thiab thaij me ntsis lawv tej liaj teb no rau peb sawv daws saib yom. Ces nej ho los saib saib nej puas khwv thiab puas txom nyem ib yam peb os. Kuv nyob teb chaws Nyab Laj no na, tag nrho ib tsoom kwv tij neej tsa hauv lub qab ntuj no na yom, cov muaj Hmoob nyob tag nrho, tsis hais lub teb chaws twg li yom. Peb yog Hmoob ces peb khwv tag zaj tag zos li na. Yus ces yog ib tug neeg khwv liaj khwv teb xwb ces xyoo twg los khwv li qub, txog lub sij hawm ntawd ces yus yuav rov khwv zaj qub xwb na. Ces nej puas khwv yam kuv os? Nej khwv yam kuv no ces nej ho sau ntaub sau ntawv qhia kuv na. Kuv thiaj ho muaj lub siab khwv thiab ho muaj lub siab tias, o, lawv tej tus kuj khwv yam yus thiab, yus txawm khwv khwv los kuj muaj tus txom nyem ib yam yus thiab no ces sawv daws sib khwv na. Sib khwv sawv daws thiaj li tau coj los rau yus lub cuab lub yig thiab yus tej me tub me nyuam, yus tej me tub me nyuam yom. Ces tom qab saib yus tej me tub me nyuam lawv ho puas yuav hloov pauv li cas. Tam sim no yus ntu no ces yeej zoo nkaus li yus niam yus txiv ntu xwb na, ces yeej khwv khwv kawg nkaus li. Cov lawv kawm ntaub kawm ntawv lawv mus nrhiav tau hauj lwm ua ces lawv ho tsis tshua pom txoj kev no lawm, ho ib nyuag khwv txawv zog lawm tau zoo zog na. Ho yus cov nyob nrog niam nrog txiv ua hauj lwm ua liaj ua teb rau hauv vaj hauv tsev ces yus yeej khwv npaum li no xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tias nej muaj leej twg khwv li no los nej ho sau ntawv qhia kuv thiab os, yus thiaj ho muaj lub siab tias, o, lawv khwv khwv yam yus thiab. Ces yus txawm khwv li cas los yus kuj rau rau siab khwv mus no yom. Ces thiaj li ho tau tej qoob tej loo coj los pab maj rau yus lub cuab yim neej thiab na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tej liaj no ces lawv nyuam qhuav ua tag tsis ntev na. Kuv cov ces tsis nyob no lawm, kuv cov ces kuv ua ntxov zog, cov pem toj ces nws twb txhawv txhawv lawm. Tab sis tsis nyob no ces kuv thaij tsis tau peb sawv daws saib. Tej hnub muaj sij hawm no ces kuv mam ho thaij peb sawv daws saib yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Liaj ces xyoo no ces ib xyoo ntuj qhuav qhuav los nag lig lig na, ces nyuam qhuav ua tag tsis ntev cov no na, ua tag muaj ib kaum ntau hnub xwb. Ho kuv cov ces kuv ua ntev ntev ua pem luag, txog nram qab ces pem luag twb txhawv, yog tsis muaj dej ua ntev heev na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej los saib li no ua tsaug ntau rau nej cov nej los saib na. Muaj lus ua tsaug ntau, peb saib li no xwb os, sawv daws nyob zoo na.